Shalom. Urina itu hata alandang mulut tama parminggu tadi bagasan sadarion. Ta pahoma dirita jala martang yang nahoma itu salutna. Amin. Marede kita sian ede nomor 520 lalu ayat sada opa doh 5. Mar hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, ai ibana do mangenet patu sian jorgong. Sai do pakon mahu jalasi roham di au, ai pujung jala dangol na dangol do au. Hodo ali Jehovah di halungut todraku. Ali di bataku marhaposan tu hodo au, say unang paila au. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ali yang manami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung di sude jolma, dang diolani ho anak muna sasadai, di lehon hodo ibana humokop hami, mamorsan dosa nami, saat tuhau pinarsilangi. Say patugu marohanami, asa unang ganggu rohanami, makaporsiai, hasisani dosa nami, asa unang madili hami, alani dosa nami, alay asa positutu rohanami, di asini roham, nagodangi, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni rohami. Amin. Salapon pamujion itu hatta paru iuria isude iut
Tatangihon ma patik ni dibata di minggu ta sadarion, ima patik palimahon rodi pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo na torasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu di tanon na nilehon ni Jahuba di Batam di ho. Patik papituhon, unak ko mangalakup. Patik pasiahon, unak ho olo makatidak kon hatana sotutu maralohod dong ajolma. Atong rak mangido gugu mahita sian tuhata di bata. Ale Tuhan de bata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar tupati mi. Amin. Tato boti madusata tu di bata martang yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami amana ni Tuhan Yesus Kristus. Hodo di bata pargogo na sohatu dosan sito panasadong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Nata masih tu dohona uhum hami alani dosa nami, alai na tarsosol bagi do hamin waeng alani, asi maroham di hami ale di batanami, pardenggan bahasa jala para si roha doho, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
baga-baga ni di bata taringot Tuhasan di dosa. Roma hamu tuau asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehova. Tung sura rarado samuna songon abid bunga dadap botardo wainok songon itak. Nang perara songon abid hasuba gabe songon hapas domuse. Hasangapon madi di bata na di gijang. Hatan di bata turpuk epistel di hari Minggu on tersurat di Yesaya 55 ayat 6 saat rodisia tajahama masih kak soring. Salilu hamuma Jehova bisan terbain dope jupang ibana. Jo hamuma ibana bisan jonok dope ibana. Aidada pikiraku pikiranmu nai, jaladang dalam muna akka dalaku ninna Jehova. Ido saatna martua doakan atu mangihon hatan di bata jalana peopsa. Amin.
Tahidak ko maha porsiatay songna hinatidak ko ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama parogogo na suatu dosan na tumo palangit dohot tanon. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai. Iman na tinubuhan ni si Maria nagabe-gabean si Anton di Porbadia andorang suabuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman di Silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tubuana toru dong ditanom, na mula mangol di hari patuluhon, na manaik ke surgo, lau hundul tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosa ni, di sima ibana pa mula sogo tu tanom, manghumi hala na mangolu do na mate. Au porsea di tondi Porbadia, cal adong sada huria na badia, huria atau panihala Kristen akan nabadia, do dia san dosa, do dihatai nama dok, mula mangulu sugut daing, do dihanguluan na sora sudah. Amin. Shalom. Ting-ting Minggu Okuli 20 Maret 2022. Parjolo Guar Minggu. Guarni Mingguta sadarion ima Minggu Okuli dohot topik marhamubaun niroha asau nang mago. Paduahon parhobas sadarion dari Minggu 20 Maret 2022 Boima tajaha di titing. Patuluhon, titing namasa. Sada namar bagas. Titing paduahon. Hari Sabtu 26 Maret 2022 pukul sia wib di Huria GKPI Jemaat Khusus Pulau Brayan, Medan, Sumatera Utara di Patupado pamasumasuon parbogason tu anak dohot buru ni Huriatta. Lamhot tua na 70 anak ni amata ate na 70 nahinan tubuh ni inata rostauli boru siburian sian huta Jalan Cemara Lorong nomor 12B Gang Dame Kapung Durian Pulau Brayan Bengkel Baru Medan. Ruas ni Huria GKPI Jemaat Khusus Pulau Brayan Medan. Dohot Rotua Teresa Boru Tanjung Boruni Amatta Udit Tanjung Tubuni Inata Riana Boru Purba Sian Huta Perumahan Permata Hijau Permai Blok F nomor 12 Bekasi Ruas ni Huria HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya. 2. Pertangyangan wilayah di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 22 dohot 27 Maret 2022 songon nasomal patu paun ni Huriatta do pertangyangan wilayah nama ringanat di Garejaun masuk pukul 20 WIB. Sialani ni sosohom matu sude ruas ni Huriatta asaria ro madohoti pertangyangan ni. Ima na dihotan ni wilayah Jerusalem, Judea, Kanaan, Sion, dohot Galilea, jala nama kasuhuton pertangani ima wilayah Sion. Ima na dohotan ni wilayah Bethlehem, Efrata, Hermon, Jetun, dohot Nasret, jala nama kasuhuton pertangani ima wilayah Efrata. Tolu, periodisasi pengurus seksi. Hobar tuatura dohot peraturan ni Huriatta HKBP, ia periode ni ganup pengurus seksi na adong di Huriatta ima 2 tahun. Sialani i marujung nema periodisasi pengurus seksi na adong di Huriatta tahun 2020 tahun 2022. Domutusi pinangido matu ketua Dewan Koinonia Marturia dohot Diakonia Patupa rapot periodisasi lau memilit pengurus ganup seksi I ima periode tahun 2022 tu tahun 2024. Sabui-buina di Patupa marapoti di bulan Mareton songonima pinasahat tonga-tongata Tuhan ma mamasu-masu. 4. Pemiliton ketua seksi perempuan. Seksi perempuan HKBP Harapan Jaya lau Patupa pemiliton ketua seksi perempuan ima di Patupa hari Senin 21 Maret 2022
pukul 10.06 WIB Sahat Rodina Sidung. Maringana di Aula HKP Harapan Jaya. Pinangido matusude pengurus asarap dohot akka seksi perempuan tu acarai. Tingtingomma undangan. Tatanyakomma asa mardalan pemiliton ketua seksi perempuan mardalat dohot denggan. 5. Pengaliat telikasi. Hobar tu program kerjani Dewa Diakonia alani huriatta mangaleho subangat telikasi turuas ni huriatta na terpapar COVID-10 sia. Varian Omikron na isoman guarna majalo di masing-masing situa wilayah. Di Pasaha Madung Sidung pertangengan wilayah hari Selasa dohot hari Rabu 22 dohot 27 Maret 2022. Subangat telikasi di Pasaha tu per kepala keluarga Pinangiduma tunasida hobar tu jadwal pertangengan wilayah. Onom ruas napidda. Mamukka minggu sadario 20 Maret 2022 keluarga Niamatta Ronald Perluhutan Pane. Inatta Siti Mawarni Boru Purba, doh sadada dana bawa, doh sadada dana boru, alamat Rawa Pasung, wilayah Eprata, Pidda tu GKPI, Desa Siliwangi, Sorolangun Jambi, Tatangakom Manasida, Asagabe Ruas Naburju di Huriai. 7. Rapot periodisasi ama Sadistrik Sapulusia Bekasi. Distrik Sapulusia Bekasi mengundang sude pengurus Perserikatan Ama Distrik PAD Sadistrik Sapulusia Bekasi marhite pengurus ama Huria sian Ganup Huria 2 halak. Laho madapoti rapot koordinasi nanang sipatu paon hari Jumahat tanggal 25 Maret 2022. Waktu pukul 10.00 WIB Sahat Rodina Sidung. Inganan ruang rapot kantor distrik Sapulusia Bekasi sopo marpikir lantai pitu. Sihatan sada periodisasi PAD 2. Program PAD tahun 2022 Tolu Warnasari. Tatanya koma asarapot periodisasi merdalan dohot denggan. Parhepengon. Parhepengon ni huriatta di mingguan boima tajaha di Tinting. Salukas ni huriatta tanggal 20 Maret 2022 huria dohot diakoni 200 sia juta 520 tolu 854 rupiah. Pusat 50 sia juta 577 667 rupiah. Distrik 1 juta 730 sia ribu. Dana pensiun 2 juta 170 ribu. Pembangunan 2 juta 400. Transitori 4 juta 750 ribu rupiah. Sarana parkir dohok dalan 150 juta 765 ribu 720 rupiah. Laos ni sosohoma tu sude ruas ni huriatta asa tagarabema pelea bulanata pelean mingguan virtual nang natapatupa di bagasta nang janji imatabe. Tuhat tama nama masu-masu parhepengon ni huriatta. Ulang tahun. Torop ni ruas huriatta nama ulang tahun mingguan 30 halak. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hata ni debata nama dok. Di Matius onom ayat 30. Say jumolo ma lului hamu harajau ni debata dohot hati goranna dungi tabahononna do sude akka odeng tu hamu. Ting tambahan. Dung sidung perminggota sadarion pinangido ma tu sude ruas asaruar mahita sian pintu utama. Amang padita paragedda do paja ting jongjong ma di Joloni Pitu Jala Pasahaton salam sehat. Catatan unang pola marsi jalangan. Buti matingting di mingguta saderion tuhama masu-masu. Marede ita sian di nomor 100 lalu ayat sadut na mangihut. Hut tapapungu pilihan sada adot sadabi.
Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Salam. Hatani debata jami tadi minggu ta sadarion ima minggu okuli. Saya merengi do mataku dopak Jehovah. Turpuk sian Lukas 10 tolu ayat sada rodi ayat sia hujahama di tonga-tongata Lukas 10 tolu ayat sada rodi ayat sia. Adong ma naro ujui pabuahon tuibana taringot tuaka halak Galilea. Na didurus sosilatus do mudar nasida gabe saor tu na pinelehon nasida. Jadi nina Yesus mamangalusi nasida. Na diagam rohamuna do pardosaan halak Galileai martibakko saluhut halak Galilea ala songoni diahap nasida hudok ma dihamu dang anggo somuba rohamuna lao songoni do hamu mago muse manang nadiripu hamu anggo na 10 alu halak na mate ditinggang palas-palas na di Siloam parsalaan sia sude pangisini huta Jerusalem hudok ma dihamu datung anggo somuba rohamuna laos songoni do hamu mago muse dungi dihata homma upamaon adong ma disada halak hawara na sinuan na tu porla anggurna jadi Roma ibana mangalului parbuena hape dang adong jupaksa gabenin nama madok siula porla anggurna nunga pola patolu tauto nau Roma ngalului parbue di hawaraon lau sojupang taba mai aha pola magopotanoi bahenonna alai di dohima mangalusi tuan nami lowas mai di sisa taonon asa sanga hupakur humaliang bonana mabahen na putusi anggia tolo marparbue tujoloon alai yang gosoada tabau ma imasaha ni pajahota tiki parasia do ngeluon. Hidup ini adalah kesempatan dan anugerah. Yang setuju katakan amin. Molo tiki parasia don bolo kesempatan anugerah don waeng ahamaharo alapatan nitik perngulutan waeng dah. Kalau dikatakan bahwa hidup ini adalah anugerah, adalah kesempatan, berarti ada sesuatu maksudnya selagi hidup ini masih ada. Walaupun sudah tua, nang pedang boybe mangalujongi silojongon, nang pedang boybe marsuara nagogo, nang pedang boybe patupaho pangurupion marhite gogo, doh sibahenon nasik, alai tongdo hidup ini adalah anugerah dan kesempatan. Macai sopik do partikiatan waing. Pesalme ini madok di pesalme 10 ayat 10 itak ni 70 tahun do umur tak molo tungpe dieak 80 tahun hangaluton nama jabarna kalaupun kita bisa hidup bahkan ada yang sampai 100 tahun tetapi pemazmur berkata penderitaan dan kesengsaraan itulah yang akan dialami. Aido portibion. Taida mada nuaingon di katokta akau bak nama idaudo songon nahipas. Aupe saya hukat tongi deh kolesterol. Obat tensi mulu pagodaku pinangat jagalon. Ngamurabe kutuk-kutuk. Hira sudedu hitan waek songoni. Lapatan ni dang leling BHP yang go partikiano parsatokinat do HP atong molosongoni bohado bahenon ada yang mau diminta kalau Tuhan masih mengizinkan saya
molo diloas dope ho mangolu manak sadia leleng nai adong nani igil di debatasi yang ngoluta alayati behado makilala hita namana burju di tanoon hita namana dumenggan karena sering sekali bahwa kita sering menghakimi akadongan taida maditur puhon disada tiki Roma na merasa diri nasitong yang merasa hidupnya lebih suci lebih saleh ubadia sian na asing lumobiak naung modding adong namate hati hai di bagas joro nah dibunuh ni Silatus jalaleado di halak Yahudi mudar nei sai songon na di palea madi sapro mamuseo doho mudar ni si sobaon Roma nasida pabuahon itu Tuhan Yesus namate baritaon alai dang nalaho manaringoti kejam nei Silatus di baheni dang nalaho madok saya turut berduka cita terhadap mereka yang meninggal semoga keluarga yang ditinggal dihibur dipargogoi dangi nani dokna alai yang dohononna bereng ma Tuhan dosa nai kosongoni mate lean nai roh tuhatai pitor karas alusna jaladi dok nadiagam rohamuna do pardosaan namateon siak kamu udok madihamu datung anggosomu barohamuna laos songoni dohamu mago muse dungi dipaingot Tuhan Yesus mamuse adong peristiwa na baru masa dope rata dope dinasida viral doi dinasida dihatai doi doho dilapoi sarani noaeng parmate ni 10 alu halak nahona tipa palas-palas di Siloam ada menara songot towernya haimai telkomi sianak kabosi marupak maun ditipa masa 10 alu halak las mate ngafiralon jaladidok mai alani dosana uhumat duitu na 10 alu halahi idahamu mah sudah jatuh ditimpa tangga pula betapa sering mangadopi si taonon borhak mapunguam marga beta mangapuli keluarga dona ngalanong jumolo marujung amatai ini imawe aon hape dina borhat hata pulapul lekosi pasahaton na boy gabi manguhumi. I hope etong inang sehamar minggu ho. I hope etongo sono dan lain-lain sebagainya lam dok masih taononi siakan-akan naro baik donga marga donga sabutuha manak kulahula manak siak kuriai supaya hati-hati. Jangan-jangan menjadi menambah beban lam dok si taonon nasida dak palubakon macai koras hatan itu hatta apalagi nuaing di partikian nuaingon gudang gope nasumalua sian dok ni roha ala diingot nahina holongan ni rohana amongna inongna manang amatai manang inatai manang dadanahi naung marujung ngolu sialani covid marsahid dang boy diurus di rumah sakit dungi dung modding langsung siar rumah sakit pitor dibukus dang boy beidao ditaruh tudian dang boy adong Roma mereng sotung tadok do ngapar dosa kalahi namatei siak kita. Gabi kudang nama biar pabuahon sahid covid sutung mangicurut sutung mabiar halak marsaur doho tau. Ala mungkin gabi rostik mak gabi rotuduhan padok dokon si taonon nai tidak. Taida mas Stefanus maceleado parmatena didangguri dohok batu halak na didangguri dohok batu sahat tu namate alani dosana doi songo parupua parjahat
ikon mate ma didangguri ala perempuan setabi perempuan WTS hukumannya harus mati dilempari batu. Stefanus dia juga mati dilempari batu. Itulah orang yang mati martir pertama. Alani dosanai dao. Munson dohol liman. Narotu tano batak di tahun 1834 lahomar barita nauli do tutano batak asa malua bangso batak asa dibawa sodang barita nauli tu bangso batak alaikum mate dibunuh halak batak jalanin na dipangat dope daging ngaon ala di dosanai daw. Alay buasa say boy masa masyuhuma nate. Dito nga ni keluarga pe dalam skop yang kecil rumah tangga. Jojo na itu bu masyuhuman molo juppa bada. Marbada mata tuinatai sudedo masidok nasi tonga pabuah-buahon hasalani pasanganna. Natoras tu ya nak kope songoni. Ngahu pagodang-godak ko siya danak siya sete-hete kamu songono dan lain-lain sebagainya dipatorang mau dipajojor raka. Nabi nahenna tu ya anak konna pe dangulo talu. Jalaulu nuai ngomad dok naoto natoras na. Alangapis taribana bungki boye sades dua estolu anak natoras na daong sekolah na gabelomo na makatai. Madok holan hasit tongan na menuduh kesalahan orang lain. Alai taboto do holan nitudu halak di hasalan na. Dipaingot tu hatta do hita. Buasa nasa silbak-silbak di simalolong idongamu di idaho. HP nasa tiang, nasa balok. Di simalolong midang di bereko. Nitudu dongan sada jari-jari tu ibana alai tolu jari-jarion paingotok kita. Ada 3 jari menuduh kita, cek sudah sebaik apakah engkau di hadapan Tuhan dan di hadapan sesama. Daboy doi jumpa songoni taingok mak mula dong bada manang bo HP. Manang adong pola sapi pengadilan doho dia perkara manak persoalan dia pe. Masing-masing akan buat daftar kebenarannya, hasit tonganna, jala susun daftar keburukan ni alonaon. Hape dangi sedongata namar perkaroi, dangi se alota namar badai. Hi tadoi dirit tadoi unang-unang hanggit tadoi unang-unang hula-hula tadoi jangan-jangan juga anak kota manang natua-tuata. Itu bisa terjadi. Alanima molo didok hidup ini adalah kesempatan dan anugerah dang nau badianau sian halahon naung jumoloi alai molotung diloas peau mangolu manak 3 tahun nari karena kita tidak tahu kapankah hidup ini akan berakhir. Iko boy do hilalauta unang-unang marsogot saminggu naik 2 minggu naik tinggal honok kuma portibion ahma bahenon dalam masa yang singkat ini berbuatlah yang baik, salurkanlah energi positif. Bereng ma akan nauli na denggan na didongami unang hasalan nai bereng. Ala namuran marnida hahurangan nidongan. Dang boy viral manang asamura viral di Facebook kah, di Twitter kah, molo ni paparho naka na negatif. Anggo na denggan do dak pola iman waeng barita ni selebritis pe kis cek recheck ina doholan nasing ikon namang gosip doa sa tabu
pahata-hata dongat doa tahu. Mamerek kahurangan ni dongan ni doa hangat pembicaraan. Di grup-grup WA pe boy do masa molo pinabua hasalan ni sahalak nungini barita honon Pitor Muradoi gor. Betapa marahnya Tuhan Yesus. Pitor dipabalik Tuhan Yesus, sotung diagam rohamu, janganlah kamu menduga menyangka bahwa hidupmu lebih baik. Kamu pun kalau tidak bertobat nina. Molo so muba hamu pe mago ma. Muba manang mago. Kemudian Yesus mengangkat satu ilustrasi di mana mereka semua tahu benar, gampang mengerti. Mura atusan upamana pinatorang ni Tuhan Yesus adong masahalak na puna porlak manuan hau ara. Hau ara di zaman Yesus itu selalu berbuah tidak mengenal musim. Dalam 1 tahun 10 bulan dia berbuah. Hau ara duk penwaingon. Hau ara songonas sedang aduk perbuena ramos bulunga. Di zaman Yesus 10 bulan berbuah. Alai disadati kiri idama hawarana sinuan naon. Dang adok perbuena. Di pai masa tahun dang adong. Semala 10 bulan non terus marparbue. Tahun berikut dang marparbue. Patolu tahun to dang marparbue. Ambil sikap. Napuna porlahon ambil sikap. Dungi di dokma. Tuna mangula porlahi. Tolu tau kupai madang marna marparbue. Ala marisuang percuma ditanam ini. Tabamai. Dangadong belapatan nih. Hidup kita juga seperti itu. Apakah hidup kita berbuah? Apa buah kita? Di hadapan Tuhan, di hadapan sesama. Ikut tabaun nama. Jamita ni si Yohanes Padiri kapak telah siap untuk menebang pohon. Alaya latiki parasianon songon nani dokni pangulan adi porlahi tuan nami asi majoroham loas masa tahun nari tahun ni petaba. Hugis gis pehu payas pehu napui pe. Saya akan memberi pupuk. Tapi kalau tidak berbuah juga sampai tahun depan, silakan tebang. Karena hidup ini adalah kesempatan. Data buah nedenyan. Nak penang mate, padita do na mangarang lagui, ale sudedo buta boto ubotei. Tidak mengenal sudah lansia atau apa, selagi masih hidup, selagi masih bernafas, hidup ini adalah kesempatan harus jadi berkat. Goarni mingguta ima okuli. Okuli lapatanna, saya mengaranap do mataku do Pak Jehovah. Mataku tertuju kepada Tuhan, kalau aslinya okuli ini menggambarkan seseorang yang sudah hampir putus asa, tidak ada lagi pengharapan. Ngamat date bengoluna dungilau maibana maranganangan ditatak madopak dolok. Sedia doro pangurupio tuau. Parpesal memadok sia Jehovah sitopaho. Alanima molo mar okuli hita naong di hilala rohata terbatas do gogot tahun. Ala parsato kinadon. Dan adong boy manangisi pangalu-aluan. Molorosi taonon. Nang haanggi dong atubui nangisi hita jolma molo pinabua arsakon terbatas doi. Tetapi Tuhan Allah selalu siap sedia sia Jehovah doro pangurupion tuau. Pertolongan itu ada dalam Tuhan. Jangan sampai ditebang, Tuhan selalu menunggu. Ido benadidok,
Di Matius 20 lalu dohot Matius 10 sada Roma tuau hamu waka na lo jajalana sorat asa hupasonak kamu. Maceta bui na di pertanyaan ni huangka dosa ada kesaksian na luar biasa sia sahalak na tua-tua naong marumur lobi 80 tahun. Tahun 91, 92 di Paranginan doau. Molo taboto Paranginan adong luban simin. Ona raja isi doau hati hai di guari do pe uluan ni huria. Anggo di pertanyaan ngahupa buon. Na menarik, adok sadana tua-tua, asal lari minggu, marga siburia 24 tahun. Saya perjolo do sahat, tapi ngalubi 80 ngau 87 tahun umur rahati hai. Mardalan banggo 1 kilometer ngekonolo 2 jam dalanan nai. So na marsipeda, so boybe manggo marsipeda, martukok-tukok do seret-seret tukok nai. Asa hiado sahali, ditaruh pahupuna marbeko-bekoi kereta-kereta na membuat pupuk nama naruh-naruh pupuk itu gereja. Alai dak kia terlebat 1 jam sebelum masuk jam sia hati hai huingok merminggu giring-giring ni Paranginani duai jam sia setengah sia ngai palui alai sebelumi ngahadir ramat tahun. Asa disadatiki ngasai solok di rohaku disadatiki holan na tua-tua do pero hudok mak spontan wah gugu do pihamu amang na tua-tua te niku pitor di jonggorau dia do hatamu nai hamu akka parjamitei do madok Roma hamu tuau hamu akka nalu jajalana sorat asa hupasonak kamu nalu jaduau nagaledu au benaro nina luar biasa nak pedang apala dia tu si be di BGB sudah kanan idok ni parjamitai alai holan songo parpesal meni dia lungu torohaku do bagas joromi nina pitor songo na longgar ma sude pakilalan nai molodung bongot tu bagas joroi. Luar biasa. Ini kesaksian yang luar biasa. Buhado hitan waing. Audo dalani dohot tanguluan ninda Tuhan Yesus dang adong nasahat tu amaya somar hiteau. Molo di partangyangan. Mau lihat emanggo nariahe ngasongonda tebah torop na hitaro partangyangan. Ale semalam uloro partangyangan di dia matainang ningon. Engaluja. Jadi di papia naking di dia mata ning omuse tu nasing alai mangalulingo-lungo namang hatan itu hatta do madok jalai do okuli boy do loja hita marhoi siam manugot Arya Botari alai dang dapat hasonangan sajumolo malului hamu harajau ni debata dohot hati gorana dungi tabbahonon nama akau deng tuhamu sakap ni debata sakap hasonangat do. Rancangan Tuhan adalah rancangan damai sejahtera. Lului hamu majahoba ninna dia pisteli. Bica tarbahe cupang do peibana. Bica jonok do peibana. Karena Tuhan itu hanya sejauh doa. Amin. Mau lihat ma Tuhan. Dipakulingi hohami marhite hatam di minggu okulion. Asamanada hami di hahurangan nami ditiki para siano bica dilehoko kesempatan tuhami mangolu manak sadia lileng nai asa marparbue nadenggan ngolu nami. Parbue nagok holong ni roha
namar pakorhon nadenggan tua kadongan nami jolma lumobi diadopamu Tuhan. Unang holan marnida hakurangan nidongan nami malohami alai naing tutu juppa hamu baun ni roha di hami jala juppa ngolu nai baru di ngolu nami nahina lomohon ni roham ajari patau mahami gabe siula hatami pinuji marsangap mahotu hasaliling di ngolu nami utangi ako kami akadongan nami na di bagasan parsahiton lumobi naikon isolasi jalana dirawat di rumah sakit siala parsahiton hinorhoni COVID sinuaing dohot akasahit na asing na suboy morot naikon dirawat di rumah sakit nang dibagas nape sailehon ali Tuhan hahipason pasu akauba na pinangan na pasu aka para medis asa gabi parhiteamu mangalehon hahipason urupi pargugoy manang akana marsak akana mabalu nasomarama nasomarina asiro hamali Tuhan hodo aman nama noktong unang loas madele hami di ngolu namion alai toktong hupake hami songotiki parasian gok las ni roha pasu ala ido sakapmu di ngolu nami ima sakap hasonanga dotahe mauliate matuhan diaka ruas ni huriam 32 halak di bagasam minggon namar ulang tahun siakodo gajang ni umur hujalo hami pinuji pinasangap maho sai paingot tami mamake ari-ari ni ngolu nami najop pohon bahe sangap di goarmu mauliate matuhan urupi pargugui jala sai patulus masakap ni anak dohot boru ni huriam nanaing marhasohotan lam hot tua na 70 dohok rotua boru Tanjung asa gabe keluarga Kristen nagok las ni roha tau pujian rumah tangga na pinuka nasida atong saha di homangulu nami nang disaluhut pakobasion nami marsangap maho Tuhan marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
tatangya koma peleata martang yang mahita. Ale de batama namina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan doho nasau libasa nama liutus. Hupasahat tami masian nani lehom itu hami pelean nami tuho. Saya jalo megabi uap nahucus di jolom, pasu-pasu mejalara moti asa huparhasia kami peleanon. Padibulhon harajamu di tonga-tongani huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam mutadahami godang ni silehol-lehom itu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Alia manamina di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaumu, saya saut melomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim.